Dwi wedi bod yn ffodus iawn dros y blynyddoedd i dderbyn nifer o wahoddiadau i chwarae gemau pêl-droed ar gyfer elusennau. Felly, pan ges i wahoddiad i chwarae gêm yn y gogledd gyda rhai o gyn chwaraewyr Cymru, o'n i wrth fy modd, yn rili edrych ymlaen. Tan i fi ffeindio allan ma' rygbi oedd y gêm, nid pêl-droed. Dwi ddim yn ffan o rygbi. Dwi'm yn meindio gwylio, ond dwi'm eisiau chwarae rygbi. Felly nes i wneud fy esgusodion, "O, sori, dwi ddim ar gael, mae'r gogledd braidd yn bell." A nath nhw ddeud, "O na, paid â poeni, achos da ni 'di trefnu awyren i ti a rhai o gyn-chwaraewyr rhyngwladol rygbi Cymru, gan gynnwys Rowland Phillips ac Arwel Thomas." Ah, reit, ok. Wel ie, mae hwnna'n mynd i fod yn eitha cool, nes i feddwl. Ie, yeah, cymysgu gyda rhai o boys rygbi Cymru. Ie, yeah, mae hwnna'n eitha cool. Felly, nes i drefnu cyfarfod Rowland Phillips, Arwel Thomas a rhai o'r chwaraewyr eraill ym maes awyr Abertawe. O'n i'm hyd yn oed yn gwybod bod 'na faes awyr yn Abertawe, rhaid fi fod yn onest. Ac oedd y banter yn amlwg syth bin am 'ngwallt i, sgidiau gwyn, cons o'n i'n gwisgo. Oedden nhw wedi edrych arno fi, o'n nhw'n gwybod bod fi ddim yn berson rygbi. A wedyn nathon ni cael bws draw i'r cae. Oedd 'na 2,000 o bobl yn barod i wylio ni yn chwarae yn erbyn tîm lleol. A wedyn athon ni i'r stafell newid, rhoi'n kit ymlaen. O'n i 'di gwisgo boots gwyn pêl-droed, sydd, mae'n debyg, ddim yn beth cŵl i wneud pan ti'n chwarae rygbi. Nes i hefyd wisgo bandage gwyn ar 'y mhenglin. Ond na'm byd yn bod efo 'mhenglin o gwbl. Ac o'n i'n meddwl, yn seicolegol, os ydyn nhw'n gweld, "O, mae'r boi 'na 'di brifo ei benglin, nawn ni ddim cweit mynd mor galed i fewn i'r tackle." Boi, oedden ni'n anghywir. 20 munud i fewn i'r gêm, ges i forearm smash reit mewn yn fy nhrwyn, a nath 'y nhrwyn i jyst ffrwydro. Gwaed ym mhobman. I goroni'r cyfan, ar ddiwedd y gêm, athon ni i'r stafell newid, a nath Arwel Thomas weiddi, "Ei Al, ei Al, ga i fenthyg dy dowel, plîs? Oes towel sbâr 'da ti?" A nes i ddeud, "Wel, na, sori Arwel, achos hwnna 'di'r unig towel sy genna i." Es i mewn i'r gawod. Pan nes i ddod allan, mi oedd Arwel yn noeth, o flaen pawb, gyda fy nhowel rhwng ei goesa, yn rwbio nôl a mlaen. Ac i wneud beth yn waeth, nath o daflu'r towel reit mewn i ngwyneb i. A nath o ddeud, "Hey Al, that's rugby."